Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom FC txhua leej txhua tus. Tam sim no kuv coj nej tuaj mus saib kuv daim liaj uas nplej tab tom yuav siav zoo nkauj kawg kiag na. Kuv daim nplej xyoo no siav tau zoo tiag tiag na, tab tom yuav pib daj. Qab hnab ces twb pib daj lawm na, tsoom FC txhua leej txhua tus na. 10 hnub tom ntej no ces zoo hlais na kuv cov liaj no na. Theem hauv qab no ces tej zaum yog theem ntsuab zog no ces tej zaum yog li 20 hnub los yog 15 hnub, ho theem saum toj no ces tej zaum yuav yog li 10 hnub no xwb ces tau hlais lawm na ib tsoom phooj ywg tsoom FC txhua leej txhua tus na. Daim liaj no nyob nrog xyaw tej pob tsuas pos huab nwb niab li no kho siab tiag tsoom saib sawv daws. Ib tsoom kwv tij neej tsa nyob sab teb chaws Amelikas, nej mus nyob teb chaws vam meej lawm, nej puas nco txog lub neej qub qab lawm? Nplej liaj mas siav zoo tiag tiag, txhawv zoo tiag tiag li na xyoo no na. Lub nej pom saum no ces yog lub pob tsuas lav xaus, yog lub pob tsuas zaj uas nej ib txwm paub hauv YouTube yom. Zoo tiag tiag, tej pob tsuas tham mas xaj no mas muaj liab muaj cuam nyob saud thaum ub, tab sis zaum no tsis muaj cuam lawm, muaj liab lawm xwb. Kuv daim liaj no dav kawg na, 1 hais taj na. Qhov no pem no los pem no na, 10 hnub tom ntej no ces tau hlais na. Leej twg kwv tij neej tsa, leej twg nyob hauv lav xaus no ces tuaj nrog kuv hlais na. Thaij ze kom nej pom cov nplej seb. Nws nplej na, cov nplej no peb lub hlis xwb os, cov nplej no na. Cov nplej no mas hnab yeej me li no, ho hnab yeej luv li no na, tab sis mas xim, coj pais xim mas laib txhuv kawg. Koj xim li ob hnab xwb ces xam maj tau ib hnab zawm zawm ncauj na cov nplej no na. Twb cog los tau plaub tsib xyoo xya yim xyoo no cov nplej no no, yeej noj tsis dhuav, qab kawg li no cov nplej no na. Tej toj roob hauv pes mas ntsuab xiab xiab li nej pom no ho. Ua neeg nyob txawm tsis muaj nyiaj ntau ntau los tsuas yog muaj ib daim liaj li no xwb ces yus tsev neeg los yog yus pab niam tub yeej tsis tuag tshaib yeej tsis txom nyem li na ib tsoom saib sawv daws na. Tsis hais nyob Amelikas teb, tsis hais nyob Nplog teb qhov twg, Nyab Laj teb qhov twg twb xij, Thaib teb qhov twg twb xij, yog yus tsis txawj ua lag luam nyob hauv tab laj ces yus yog ib tug tub liaj tub teb ces ua ntej tshaj plaws yuav tsum ua kom muaj daim liaj na. Peb ib tsoom Hmoob kwv tij neej tsa na yom, yog hais tias tau nyiaj es coj mus yuav mov noj xwb no ces yeej tseem txom nyem os. Yog koj tau nyiaj, koj khwv tau nyiaj koj mus yuav liaj yuav av no ces nws yog ib qho perfect los ib qho Hmoob hais tias zoo rau yus lub neej yav pem suab no na. Koj coj mus yuav tsheb caij, koj coj mus yuav ub yuav no ces tsis ntev ces koj pob nyiaj tag no na. Tsoom saib sawv daws na, thaij li no rau nej tau pom xwb os. Tag kis no kuv ib leeg tuaj saib liaj xwb ces kuv thaij li no rau nej tau pom tau paub tias nyob teb chaws Nplog tam sim no qhov txhia chaw nplej tab tom pib siav zom zaws, nplim heev kawg thiab cov niag nplim Nplog no na. Noj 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 koog nkaws li ua, lawv tseem hais leej twg nquag nquag leej twg ua nplej ntxov ntxov ces nplim noj noj tas zog yuav tsum tau zov no na. Yog tsis zov ces tsis tau noj li no. Nplim yeej muab noj tag ib nrab li thiab. Cov niag nplim nyob puag saum ris xyoob saum no na. Rub los rau nej pom, nej puas pom na. Saum no nplim os nws nyob saum tsaws saum no, tseem nyob ob tug peb tug nkaus. Thaij li no rau nej tau pom xwb na ib tsoom saib txhua leej txhua tus na. Ntev lawm tsis tau los tso clip rau hauv video no ces hnub no thiaj li los thaij qhov no tso los cuag nej saib nej xwb os tsoom saib tsoom phooj tsoom ywg. Ua lub siab ntuj ntev na, kuv yeej tseem ua nkauj rau nej saib, kuv yeej tseem ua nkauj rau nej mloog na, tab sis ntu no khwv khwv li tsis tau khoom los ua xwb na. Kuv xav tias ib ob hnub tom ntej no kuv mam li ua ib txoj nkauj rau peb ib tsoom FC kuv cov phooj ywg uas raws raws kuv los ua ntu zus na yom. Es los saib nej li no ntsib nej li no xwb. Thaum kawg no thov kom nej txhua leej txhua tus ntsib kev noj qab nyob zoo nrog rau tha ma xaj zoo zoo li no, tej xyoob ntoo zoo zoo nkauj, tej pob tsuas zoo zoo nkauj li no kom nej tau pom kuv ua qhia no kom nej kaj siab lug raws li lub pob tsuas tab tom huab yuav tshem kaj siab lug li no na, nrog rau daim nplej uas zoo zoo nkauj no ib tsoom saib txhua leej txhua tus.